Astagfirullahaladzim. Seujon aja gua sama orang. Ah, udahlah. Baby, baby, makan baby, baby, makan baby, baby. Eh, lu minta gue goreng ya? Ayo, ayo, sini, keluar. Sayang jangan marah-marah. Weh, burung gua ada makan, Sehat banyak, mantap. Burung gua ada ini ya? Oh iya, burung gua. Mandiin A, A. Ayam gua kemana dah? Yam, oi, goreng. Kok burung gua, ayam gua kagak ada ini. Mana perginya ayam ya? Dah. Wah, ada yang kagak beres nih. Ada yang maling nih ayam gua nih kalau begini nih. Ngapa Bang Oim? Ini dulu, lu ngeliat ayam gua agak? Kagak, saya kagak ngeliat, saya baru lewat. Lah emang apa lu kagak lihat? Kan di sini tadi. Kagak, orang saya mau lewat doang, saya tanya ayamnya hilang lah nyalain saya. Lah terus saya nanya siapa? Nggak tahu, orang udah hilang. Lah ini kan ayam gua. Kok ayam gua kagak ada ya? Ya Allah, mana ayam satu-satunya lagi. Mana besok gua adu sama cupang. Mau udah janjian sama tuh cupang. Kasian banget dah. Aduh, nggak beres kalau begini nih. Dok. Mau kemana lu? Ini gue habis ngambil ayam. Ngomong-ngomong ayam siapa lu? Ayam gue lah, masih ayam orang. Ya ya kali lu punya ayam. Oh iya, nih ngomong-ngomong nih ya. Eh. Tolong dah gue ya. Lu minta tolong apa nih? Pegangin dulu. Lah lu mau kemana? Gue ada urusan bentar. Ya, diambil gak nih? Diambil, ntar Kagak gua diambil gue jual. Kagak, gue ambil. Ntar Ya gua udah, kemana-mana. ya, ya. Ya. Ya udah, urusin ayam dulu gua. Urusin nih, kasih makan ya. Oke, slow. Ya udah ngurusin ayam gua. Biarin dah, mumpung lagi bete gua nggak ngapa-ngapain. Cewek kagak gablok. Ya Allah, ayam gua kemana ini? Mana ayam satu-satunya lagi? Dah. Mana besok gua mau adu lagi tuh ayam di kejuaraan champion Indonesia. Dah. Lu pakai hilang lagi dah. Yam, yam dasar lu ayam burik, ayam burik. Nyusahin amat sih lu ya. Lu ngapa sih ketawa aja pagi-pagi? Mata lu ketawa. Gua Kenapa? nangis. Emang apa? Ini gua sedih ayam gua hilang tuh, kagak ada. Oh iya ya. Ayam gua dicolong lu. Bantuin gua apa lu? Cariin lu. Dari pagi. Iya, gua mau mandiin tadi. Kagak ada tuh ayam hilang. Udah jangan tangisin, gua udah kenalan sama dukun. Cakep. Ini ayam satu-satunya gua loh. Ya udah yuk. Cakep-cakep aja lu goblok kok. Emang cewek ini ayam. Shit, shit. Ayam gede banget. Ayam siapa? Ayam si Rido dulu tadi nitip ke gua, katanya dia ada urusan. Ayam si Rido. Iya. Kalau nggak kita goreng aja. Tapi ayam si Rido dul. Kan di telepon si Ridonya pasti dia mau kalau digoreng. Coba aja kali ya. Iya. Lu pegang udah. Tuh pegang. Gua ngeri dipatok ini ayam. Gua cek aja. Halo, Dok. Halo. Ya, ini ayam gua potong ya. Gua goreng. Ah iya, kebetulan tuh emang pengen gua goreng tuh ayam. Oh. Oke. Oke, siap. Kebetulan dah. Ada yang gorengin ayam. Daripada gue capek-capek gorengin. Udah. Main lega ini. Anjing bau, babi. Bau. Anjing masih bau. Nah, udah. Nah, kan boleh kan? Aman dul. Ya udah, bagus. aja. Mana gede pisan lagi nih. Garing dah dul. Ya udah, lu langsung aja goreng dalam, potong. Heeh. Lu tunggu mari kan? Iya, gua tunggu sini. Bisa diam. Wah, mantep nih makan. Jangan lama-lama, Peng. Oke. Iya. Dia ntar nanya sama dia. Serba tahu. Emang dia bisa? Bisa. Cari ayam gue yang hilang. Bisa. Kalau nggak bisa gimana? Bisa udah yuk. Ikut gua. Bener lu? Bisa yuk. Awas lu kagak bisa lu. Ayam ditangisin lu. Lama banget, Peng. Udah. Kelar, Dul. Geblek ini Dul. Tapi kalau kagak pakai nasi mah kagak kenyang kita makan begini. Gua kata. Mantap banget, Dul. Emang iya ini. Gimana Ambil nasi dulu kali gue ya, main padang-padangan ya. Ya udah, gas. Ya udah, lu ambil nasi aja dulu. Gua juga dah. Jadi, Nih, taruh mari aja nih. Iya, taruh situ aja dulu. Oke. Ngapain belakang gua lu? Kita ke rumah dukun, kita ke rumah dukunnya bawa apaan? Lu punya duit? Kagak punya. Ayam. Ayam. Ayam siapa? Udah ambil. Buat ntar bayar ya? Iya. Goblok. Pegang duit kagak. Ayo, Lumayan tuh. Mana rumahnya, Bang? Rumahnya ini. Lu samperin aja langsung. Gua sendiri gitu. Iya, langsung aja samperin gua bisa nganterin ya. Nah, lu mau ngapa-ngapa, lu samperin aja langsung. Samperin. Iya.